Ós mam zag altied: mit Kersmis gaon we iers same zinge. O denneboom, o denneboom, wat... Enfin, boum oetgezoch, de boum in de Kroekerke gegoeid. Kroekerk te klein. De boum weer oet de Kroekerk. Mit de vrouw mit de kroekerk hielemaol op heives aan. Den auto gepak. Trök nao de boumfokker. Klep oopgemaak, boum in den auto gedoejd. Ging d'r neet in. Boum weer oet den auto. Zittinge plat gelag. Boum d'rin, klep toe, hiel ging d'r in. De boumfokker betaald, ich stap in. De vrouw wil ouch instappe. Helaas pindakaas. Det haaj geer mótte zeen wie weej thoes kome. Steinkepot waas die. Wie ich die van ein trekhok aafhaal. Jao, en toen mós de boum nao binne. Televisie aan de kantj. Boum neergezatte. Sjoean, hè? Nae, zaet de vrouw, neet sjoean. Boum aan de kantj, televisie trök op de plaats, schemerlamp aan de kantj, boum neergezatte. Sjoean, hè? Nae, neet sjoean. Boum aan de kantj, schemerlamp op de plaats, bankstel aan de kantj, boum neergezatte. Sjoean, hè? Nae, neet sjoean. 's Aoves óm 5 oor hawwe we alle heuk van de kamer gehad. En dao stóng d'r. Wo iers ein televisie nog stóng. Jao, en toen móste de lempkes d'rin. En iers se die dinger ins oetein höbs, hè. En höbs se ze einmaol oetein. In de boum gehange. Stekker ingestoke. Niks branje. Ich nao de bure bie ós neve, want die woonje toevallig neve ós. Albert en Onno. Ich zèk: "Jónges, höbbe jullie toevallig nog kerstlampjes veur mich?" "Jazeker," zaet Onno, "maatje, höbbe weej die veur jou, maar die zeen waal anders geaard." Jao, ich zèk, dao geef ich gein flikker óm.